Melmi daɣen i tebdiḍ amecwar-agi n tira? Tira tusa-yi-d ɣef temẓi. Aseggas n 64, ruḥeɣ syagi deg Tezmalt, yewwi-yi yiwen ɛemmi, nezdeɣ ɣer ɣur-s deg Lezzayer, yessekcem-iyi ɣer lycée, qqareɣ dinna. Ccix-nni n trumit ifaq, xaṭer nekkni dagi neɣra deg l'école d Iṛumiyen i ɣ-isseɣren, d lɛesker Iṛumiyen, donc ur heddren ara taqbaylit-nneɣ. Iḥettem-aɣ lḥal nelmed taṛumit akken iwata lḥal. Ccix-nni n trumit i yellan dinna deg lycée, yenna-k atan yella uɣmis, un journal n lycée, isem-is La Voix de l'Émir, Mir Ɛebdelqader, lycée akka isem-is, yella zik isem-is lycée Bugeaud. Yenna-k ma tekkiḍ daxel, imi ad tettaruḍ une rubrique akkagi, d acu i tebɣiḍ ad taruḍ? Nniɣ-as a wi yufan ad aruɣ timucuha-nni n teqbaylit i d-teḥku yemma, nniɣ-as ad tent-rreɣ ɣer trumit. Yenna-k ma tzemreḍ, nniɣ-as zemreɣ. Fkan-iyi-d yiwen umedya, nnan-d iḥku-yaɣ-d ihi yiwet tmacahut, aru-tt-id. Asmi i uraɣ tamacahut-nni, cfiɣ d tamacahut n tsekkurt, akken i tt-id-yettɣenna akken ucennay Yidir. A sidi, tella xaṭer dagi ɣur-neɣ ḥekkun-tt-id, d tamacahut n Sidi Qala, yiwen umedyaz ameqqran deg At Jlil. Uraɣ-tt dinna, xedmeɣ, xemmimeɣ-tt s teqbaylit, uraɣ-asen-tt s trumit. Sɛeddan-tt-id deg uɣmis-nni, teɛǧeb-asen mliḥ. Uɣaleɣ ttekkiɣ deg uɣmis-nni ulamma 11 n sna deg leɛmer-iw. Ttekkiɣ d widak-nni, les élèves-nni n terminale i yesɛan 18, 19 n sna deg lweqt-nni. Atah amek i d-tebda tira. Deg wass-n, leɛmer i ḥbiseɣ, d nekk i ttaruɣ. Ma tettunefk-iyi tegnit ad d-ssufɣeɣ, ssufɣeɣ-d, ma ulac ayen i uraɣ yeffer. D agerruj yeffer, ar ass-a ɣur-i itaftaren iqdimen, ikurasen iqdimen, anida llant teḥkayin tiqdimin, anida llant. Asmi i wwḍeɣ akka, ffɣeɣ deg tesdawit, nniɣ-am-d sɣariɣ din, ur yeɛǧib ara, mačči d aɣrum-iw winna, mačči akkenni. C'est-à-dire, mačči akken i ttxeyyileɣ nekki, tasdawit ilaq ad tmug, ittusemma d allal i ugdud azzayri. Nettat, tasdawit, am akken tamuɣli-ines teṭṭalay-itt i yiwet tcacit kan, yiwet n tama kan, une élite. Ihi ur yi-d-teɛǧib ara temɛict-nni, uɣaleɣ-d ar dagi, bdiɣ tira, suffɣeɣ-d, lliɣ xeddmeɣ journal Le Matin, deg journal Liberté daɣen, xeddmeɣ-d imagraden, des reportages, des textes akkagi, acḥal n lɣaci d-iqqaren, atan ngezzem-iten-id, netteffer-iten. Nnan-d ma tzemreḍ ad n-tjemɛeḍ akkit d taktubt. Nniɣ-as d ayen isehlen. Ihi suffɣeɣ-ten-id yiwet tektubt ɣef uzemmur, teffeɣ-d deg Fransa aseggas 2008, d tagi d tamezwarut, d anadi ɣef uzemmur deg tmurt n Leqbayel. L'olivier en Kabylie, L'olivier en Kabylie, entre mythe et réalité, yeɛni timucuha akk i t-id-izzin i uzemmur, d temɛict d tudert deg lweqt-nni n uzemmur, 3 cchur-nni i nleqqeḍ akken azemmur, d acu i iḍerrun deg tudert deg tmurt n Leqbayel. Ihi, ḥekkuɣ-d akkenni des petits reportages, mi ara nruḥ ad nelqeḍ, ma nheggi iman-nneɣ, mi ara nawi azemmur ar lemɛinṣra, ma nxeddem tameɣra uzemmur, iɛǧeb-asen i lɣaci mliḥ mliḥ. Umbeɛd kemmleɣ sinna, nekkini aṭas i ɛaceɣ Leqbayel i yeṭṭfen idles n teqbaylit, les derniers Kabyles. Mačči Leqbayel n taggara, mačči ineggura, yeɛni yemmuten neɣ. Leqbayel ineggura i yeṭṭfen idles n teqbaylit, sɛan tismin i wakken ad t-laḥqen i tsutwin i d-itebɛen. I wagi yeffeɣ-d en 2009, umbeɛd deg Fransa suffɣeɣ-d yiwen wungal, Le rêve des momies. Yettsemma d taḥkayt n kra n yemɣaren bɣan ad ḥebsen lweqt ur iteddu ara ar zdat. Ad ṣerrfen kan lɛeqliya-nni-nsen ijemden akken. Xedmeɣ-t-id d aṛuman anida yekker umennuɣ gar tsutwin tijdidin i yebɣan ad ldin timetti, d yemɣaren-nni i yeckerkren akkenni ɣef lḥuquq, ɣef izerfan, yiwen ur yezmir, tameṭṭut ur tesɛi ara azref, aqcic ur yesɛi ara azref, d nutni kan i d imsewwqen ɣef taddart. Xedmeɣ-d un roman lɛali, il a eu une très bonne critique deg Fransa. Umbeɛd jemɛeɣ-d timucuha n wuccen. Le pèlerinage du chacal. D yiwen wuccen, iruḥ yettkellix, iruḥ ar lḥiǧ, yenna-yas aql-i tedduɣ ɣer lḥiǧ, yeskiddib, yettkellix lɛibad, lɛibad axaṭer ttamnen s Ṛebbi, ttamnen s ddiyana, ttamnen, Anda yewweḍ, ini-as nekk aql-i tedduɣ ad ḥuǧǧeɣ, ini yaker, ini yeskiddeb, ini. Wigad-agi yettusemma c'est une critique, ɣef widak yessexdamen ddiyana i wakken ad ssasin lmeṣruf. Tuɣal am akken ddiyana rran-tt d lkumirs. Aṭas akkenni, aṭas umbeɛd, mačči d yiwen, xemmeɣ-d wagi, un automne kabyle, wagi yettusemma lexrif deg tmurt n Leqbayel, amek i ttɛicin Leqbayel deg lweqt-nni n tyerza, d acu i yellan akkit, amek i xeddmen iweǧǧiben, amek i leddin aseggas n tyerza, amek i xeddmen tifaskiwin-nsen, aṭas, aṭas i yellan. Tebɛeɣ-d mačči d yiwet i yellan, xedmeɣ-d wagi daɣen, amezwaru-nni akkit, le temps, l'olivier-nni en Kabylie, asmi i ibeddel lḥal, ibeddel lḥal, wagi en 2008, umbeɛd en 2015, aṭas n leḥwayeǧ i iruḥen. Aṭas n lɛibad ur yessinen ad leqḍen azemmur, llan kra qellɛen tizemrin, llan kra tɛawed tmuɣli ɣef uzemmur. Ɛawdeɣ taktabt nniḍen ɣef uzemmur, d acu i ineqsen, d acu i izaden. Isem-is wagi? L'olivier, le Djurdjura, le temps des olives, nexdem-it-id s teqbaylit, nerra-t-id ar teqbaylit. Dagi cukkeɣ ad d-terreḍ Mass Arezqi Ǧamal. Mass Arezqi Ǧamal, ad t-snemmreɣ mliḥ mliḥ. Netta i yi-d-ixedmen tasuqilt, jmiɛ yeɛni i nexdem. D acu d netta, netta l'inspecteur n tmaziɣt. Ihi, llant kra n tuccḍiwin, iseggem-itent akkit. Tanemmirt-is. Aṭas n wigad nniḍen, umbeɛd ayen yellan deg tgemmi, xedmeɣ-d yiwen unadi, yennayer, ɣef yennayer, iḍleb-iyi-d Useqqamu Unnig n Tmaziɣt, l'HCA, yenna-k ma maɛlic ad t-id-nerr, ad t-id-nexdem, nniɣ-as xedmet-t-id, atah le logo-nsen dagi. Donc, la maison d'édition inu, plus le HCA, ils ont pris en charge parce que c'est un document lɛali mliḥ mliḥ. Xemmeɣ-d yiwen daɣen deg tgemmi. Xemmeɣ-d yiwen ɣef tefsut, tafsut, amek i nettmagar tafsut. D acu i d-yeqqimen deg tmusniwin, deg tfaska-agi n tefsut. D acu-tt tefsut, igduden n ddunit akk ttmagaren tafsut, i Yimaziɣen amek i ttmagaren tafsut. Dagi tura yella wamek, daxel d anadi, yella daɣen ikid uwitay n Leqbayel, awitay n calendrier agraire, awitay n tkerrazt, neɣ awitay n tfellaḥt. Aniwa lweqt i tleddi lxedma n tfellaḥt deg tmurt n Leqbayel, deg idurar n Ǧerǧer, deg idurar n Lbabur, deg idurar n At Ɛebbas, deg At Ɛidel, akkit ma d-newwet ddara, d acu i mazal deg tmusniwin tiqdimin n zik. Voilà, aṭas i yellan. Yella wagi, la souffrance. Wagi yeffeɣ-d deg Fransa, c'est un jeu de mots, la souffrance. Asmi nella ddaw Fransa, en même temps la souffrance. Voilà, leɛtab dagi d taḥkayt n warrac imecṭuḥen deg lgirra-nni. Ṭṭalayen deg lbaṭel, ṭṭalayen deg idammen, ṭṭalayen deg ddreɛ, deg yiɣil, asgaǧi, lmizirya, imeṭṭawen, ur meɛna ur fehmen ara msakit d acu. Alors, d taḥkayt n warrac imecṭuḥen, voilà. La, ɣef wayen yeɛnan tameṭṭut, xemmeɣ-d wagi s teqbaylit, amenzu d aqcic, le premier sera un garçon. Timetti taqbaylit tḥemmel aqcic. Timetti taqbaylit, i wacu i ifaz uqcic ɣef teqcict? D acu i ilaqen ad t-nexdem i wakken taqcict ad tuɣal ad tawi izerfan-is? Ihi xemmeɣ-d ungal-agi, anida d tilawin i iheddren, i yettmeslayen, sefhament-d d acu, yeɛni i yessawḍen alammi aqcic-agi yesɛa ajajur ameqqran am uyaziḍ, taqcict ulac. D lweqt anida timetti yewweḍ-d lḥal-is ilaq ad tbeddel. Ihi ungal-agi yettusemma yettnaɣ, din d amennuɣ ɣef izerfan n tmeṭṭut. Voilà. Yella wagi, L'Algérie au rendez-vous de l'histoire. Wagi c'est un livre nexdem-it-id deg tlata yid-neɣ, tlata les écrivains, Francis Pornoy, Djilali Benchikh d nekkini. Ɛerḍen-aɣ deg Fransa, c'est le Congrès Paysan International, sawlen-aɣ-id, nekkini hedreɣ-d ɣef ifellaḥen n Lezzayer, wigi hedren-d ɣef wayen nniḍen, nesdukkel tiktiwin, les trois conférences-nni, nexdem-it-id c'est un petit livre, nessufeɣ-it-id deg Lezzayer. Voilà, aṭas n wigad nniḍen, yella wagi, Algérie, le printemps reporté. Wagi, lweqt-nni listiqlal, l'indépendance, 1962, amek nekkni neṭṭalay, d acu i nettargu, ata yusa-d listiqlal, ata neffeɣ-d ar lḥuriya, neffeɣ-d, newwi-d tilelli, kada, d acu yeḍran exactement, d acu i d tirga n ugdud, amek i teffeɣ tirga-nni, ma d targit lɛali neɣ d tirga mxalfa. Wagi d ungal. Umbeɛd, iseggas, lɛam 2014, 2014, xedmeɣ-d tuzrigin, ldiɣ-d une maison d'édition. Iwacu? Axaṭer ma d-tessufɣeḍ akka deg tmurt taberranit, akka ma yeffeɣ deg Fransa, ur tezmireḍ ara ad txedmeḍ dans un prix, ad tekkiḍ dans un prix, neɣ ad tiliḍ musnaweḍ, akka yettusemma tuɣal la littérature am akken d lcommerce, ma sɛan lfayda deg-k. Yelha ma ulac. Yelha ma ulac, aql-ik tessufɣeḍ-t-id, nutni ad zzenzen, ad zzenzen, kečč ur tufiḍ d acu. Ihi nekkini mačči akka i ẓerreɣ timsal. Timsal, nniɣ-as rju ad ldiɣ axxam usizreg, ad d-ssufɣeɣ ayen bɣiɣ nekkini, akken i ẓerreɣ timetti, d acu i zemreɣ ad xedmeɣ i wakken ad ḥerrkeɣ timetti-agi-na s tektabin-agi. Ihi xedmeɣ-d en 2014-nni, xedmeɣ-d axxam usizreg, ṣafi tura 6 snin. Isem-is uxxam-agi? Isem-is Afriwen. Afriwen. Afriwen Édition. Afriwen Édition. Ihi axxam-agi usizreg, fkiɣ-as yiwen ubrid, ad nexdem ɣef tgemmi, ad nexdem ɣef taddart n Leqbayel, ad nexdem ɣef wayen i nezmer ad t-id-nessekfel deg teqbaylit, ad s-nefk udem atrar ur yettmettat ara, ad yesɛu, ad t-neḥrez, ad t-nneqqen, ad t-nleqqem i tsutwin-agi tijdidin. Ihi ma muquleɣ nekkini deg tmura n medden akkit, aɣerbazen sselmaden tamacahut, nekkni dagi ɣur-neɣ deg tmurt-nneɣ, ulac tamacahut deg les programmes, les programmes scolaires. Ḥaca ma iger-itt-id kan ccix sɣur-s, s nnmara-ines. Ihi, acḥal n yiselmaden akkagi d-innan, nnan-d lukan i nesɛi iḍrisen i icudden akka ar tmucuha-nneɣ, ad ten-id-nexdem. Ihi, tekcem-iyi-d tikti-agi, nniɣ-as ad xedmeɣ timucuha, d acu tamacahut-nni ad tili s rebɛa tutlayin. Akkagi ad tissinem akk. Akkagi arrac, win ur yeɣrin ara tamaziɣt ad tt-iɣer s taɛrabt, win ur yeɣrin ara taɛrabt ad tt-iɣer s trumit, win ur yeɣrin ara trumit ad tt-iɣer s teglizit. Yernu, rebɛa lecyux-agi zemren ad dduklen ɣef yiwet n tekti, ad sɣren i warrac ayen yellan zdaxel, ayen yellan d arekti-nni, la pâte-nni d taqbaylit, ṛṛuḥ-nni n teqbaylit, ulamma yezmer ad tt-id-inṭeq s teglizit, s tutlayt taberranit. Voilà. Tagi, tikti-agi ufiɣ-tt imi ruḥeɣ en Espagne, ufiɣ xeddmen les idées, matalan Don Quichotte, sɣarayen-t nutni d ayla-nsen, d acu sɣarayen-t s teglizit, sɣarayen-t s trumit, sɣarayen-t s lalmanit, sɣarayen-t s tutlayin tiberraniyin. Yeɛni sselmaden tutlayt taberranit, d acu tikti, ṛṛuḥ-nni, iziɣer-nni nsen, yidles-nsen, d win i ssufɣen, d win i m-ufkan udem atrar. Akka am nekkni tura ad d-neḥku Baba Inuba, ad tt-id-nexdem s teglizit, d ayen yessefraḥen mliḥ mliḥ. Tagi tura tezmer ad tt-iɣer yiwen anda yebɣu yili. Xaṭer taglizit d tutlayt tagraɣlant, tzemreḍ ad tt-tessufɣeḍ. Ihi dagi timucuha-agi jemɛeɣ-d aṭas. Aql-i tura xedmeɣ-d waḥed 50, tura ass-agi wwiɣ-awen-d waḥed tmanya i yellan dagi wejden. Voilà, anti tigad-agi akkit. Yelḥeq-d yizem, la part du lion. Tagi d tayaziḍt-nni taseɛraqt. Tagi ad d-neḥku cwiṭ fell-as, la cigale et la fourmi-agi. Zik-nni neqqar-itt s trumit la cigale et la fourmi, am akken d tiɛdawin. Iḥekku-tt-id Jean de La Fontaine, d amyaru ameqqran irumyen, c'est un fabuliste, iḥekku-d belli tabeɛɛuct d taxeddamt, tesɛa nnmara, tesɛa afud, awerǧeǧǧi neɣ ijjiṛ d afenyan yettarra tali leɣna. Alors, am akken yessenqes deg lqima n ucennay, yessenqes deg lqima. Asmi nudaɣ, seqsaɣ imɣaren, seqsaɣ, yenna-yak tamacahut-agi tella ar Imaziɣen. Tella ar Leqbayel zik-nni, d acu, mačči akka i tt-id-iḥekku akka urumi-agi. Nekkni ḥekkun-aɣ-tt-id imawlan, qqaren-ak belli taweṭṭuft-nni tenna-yas i werǧeǧǧi, ay ameddakel, ma tzemreḍ i yi-d-tecnuḍ akken ad steɛfuɣ cwiṭ. Yenna-yas: "Mreḥba, ad m-cnuɣ." Yenna-yas: "Kemmini xdem, nekk ssneɣ ad cnuɣ, kemm tessneḍ ad tawiḍ irden." Yenna-yas: "Ssiweḍ irden, mti teɛyiḍ deg usawen, aql-i da ad am-d-cnuɣ, ad testraḥeḍ." Uɣalen d leḥbab, d imeddukal, mačči d iɛdawen akken i d-iḥekku. Yeɛni yal yiwen s wazal-is. Yal yiwen s lqima-ines. Tamacahut-agi n Leqbayel teqqar-d belli win ixeddmen yeḥwaǧ afennan, acennay, win icennun yeḥwaǧ tamɛict, yeḥwaǧ lɣella, yeḥwaǧ tagella ara iɛic. Aneggaru-agi i d-ssufɣeɣ d aneggaru, tamacahut-agi n temcict, tagi d lɛali-tt mliḥ mliḥ, i wacu? Ala xaṭer s teqbaylit tdewwer-d i lḥirfat. D yiwet n temcict terẓa abuqal uyefki, mbeɛd tewwet-itt temɣart-nni, tenna-yas: "Ruḥ err-iyi-d ayefki-inu." Truḥ ar taɣaṭ, taɣaṭ tenna-yas: "Awi-yi-d leḥcic." Truḥ ad d-tawi leḥcic deg tebḥirt, tenna-yas: "Awi-yi-d aman." Yeɛni d yiwet n temsirt tameqqrant ad yissin uqcic amecṭuḥ anisa i d-ittekk, matalan, bac akken ad tesɛuḍ cwiṭ uyefki, ilaq ad tesɛuḍ aman, ilaq ad tesɛuḍ leḥcic, ilaq ad tesɛuḍ tala, ilaq aṭas n lḥal. Mačči kan akka. Mačči kan akkagi kan ad truḥeḍ ad d-tawiḍ, ilaq. Ihi d taqbaylit, yeɛni taqburt, taqbaylit n zik, i d-nerra, nerra-yas-d, nefka-yas-d ṛṛuḥ ajdid. Ay tsemḥeḍ a Mass, d leqdic s wazal-is, ma ulac uɣilif, ad d-tawiḍ ismawen n yimyura. Keččini waqila txedmeḍ s tefransist akk d tmaziɣt. Ad nefk tagi, matalan, tagi, La chatte de l'orphelin, tamcict n ugujil, nekkini uraɣ-tt s tmaziɣt. A sidi, rriɣ-tt ar trumit, d nekk akya. Umbeɛd, terra-yi-tt-id yiwet temyarut tamarikanit, Trudy Ralston, c'est une écrivaine américaine, tettɛici deg Washington, tusa-d ar gar tmurt n Leqbayel, nemyussan, fkiɣ-as tamacahut-agi, terra-tt-id ar tegnizit. Rriɣ-tt nekk dagi ar tegnizit, ssneɣ cwiṭaḥ, ceggɛeɣ-as-tt, tenna-k tagnizit-agi-nwen d taqdimt cwiṭaḥ, tenna-k tagnizit tbeddel, tɛawed-iyi-d la traduction. D acu ixeddem lɛali, lɛali mliḥ mliḥ, texdem-it tmeṭṭut-agi, tmarikant-agi, ula d gma-tneɣ Muḥend Utranti, Muḥend Utranti, Muḥend Ben Tranti, n taddart Ṭaẓla, deg Iɣil Ɛli, netta yetmekken mliḥ deg taɛrabt. Iḥemmel idles-agi ula d netta. Tmaziɣt, yessen taqbaylit mliḥ mliḥ. Ihi, mi ara teɣreḍ akka tamacahut-agi s taɛrabt, d taqbaylit. Taqbaylit, tutlayt taberranit, tutlayt taɛrabt, tutlayt tagnizit, tutlayt tarumit, meɛna tamacahut taneṣlit akkit d taqbaylit. Ad snemmreɣ dagi gma-tneɣ Malek Ḥud, i d-isseɣtin, xaṭer llant kra n tuccḍiwin akka ma ttaruɣ nekki s tmaziɣt, ttaruɣ cwiya s lxef, fkiɣ-as i gma-tneɣ Malek Ḥud, i yellan deg imezwura, deg imezwura, deg imezwura akkit i ikecmen ar tmaziɣt. Iɛawed-d akken i kra imeslayen iṣeḥḥa-iten, iqeɛɛed-iten. Aɛṭit ad as-d-ifk Rebbi ṣṣeḥḥa, gma-tneɣ. Akkagi, yal taktubt, llan rebɛa lɛibad i ixedmen daxel-is. D leqdic s wazal-is. Leqdic s wazal-is. Yella wagi bɣiɣ ad t-id-adreɣ. Wagi, d taktabt s wazal-is mliḥ mliḥ, Éternelle Katia. Katia-agi, Katia Ben Gana, temmut deg lɛam, temmut meskint, nɣan-tt s rṣaṣ, wid i iḥettmen ad tels akken i sen-ihwa, nettat tugi, tenna-yasen nekk ad lseɣ akken bɣiɣ. Ma tella kra n llebsa taqdimt ara lseɣ, d taqendurt n Leqbayel. Ihi, nejmeɛ deg 63 yid-neɣ, 63 deg imyura, les artistes, nexdem-itt-id s tlata tutlayin, tarumit, tamaziɣt, taɛrabt, llan ula d unuɣen, les dessins. Llan les dessins, llan les peintures, a sidi, kkin les artistes imeqqranen deg toute l'Algérie, wagi c'est un Sétifien, Ɣeǧati, llan des écrivains de Constantine, la préface ixdem-itt-id Amin Zawi, l'écrivain Amin Zawi, netta i d-ixedmen tazwart. Voilà, wagi. Aneggaru, Ǧamal Ɛellam, wagi d lweɛd i s-fkiɣ i Ǧamal d aḥbib, ad t-irḥem Rebbi. Yenna-d, i tura amek akka, melmi ara d-jemɛeḍ ccna-inu akkit ad nexdem taktubt? Wa 3 snin qbel ad immet. Yuɣal yekcem deg lehlak, Nniɣ-as ɛuhdeɣ-k ara k-d-xedmeɣ, jemɛeɣ-d akk i tecnawi, yesɛa 61 neɣ ma 62 les chansons. Nejmeɛ-itent-id s teqbaylit. Llant tidak i iɣenna daɣen snat s trumit, tlata, yiwet s taɛrabt. Nerra-tent-id ar trumit, nekk i tent-id-ixedmen, nekk i ixedmen le travail akk de A à Z. Donc, il y a une présentation. Donc, c'est un hommage. Yeɛni un hommage i ucennay-agi, acennay ameqqran, d netta i d amezwaru i yessufɣen taqbaylit ar berra. D ayen i d-yenna ucennay Yidir s uqemmuc-is, ad t-yerḥem Rebbi. Yenna-k a lukan mačči d Ǧamal Ɛlam, yenna-k nekkini ur ttissinaɣ ara abrid-agi. Axaṭer asmi yebɣa ad iɣenni Baba Inuba, yewwi-as-t-id i Ǧamal, yenna-as ttɣenni, Ǧamal aql-ik tettɣenniḍ xir-iw, cnu-tt kan keččini, ad k-ṭṭfeɣ afus. Akkagi i tella teqbaylit. Wa yettaṭṭaf afus i wa, alammi, ihi nerra-yas tajmilt tameqqrant i wergaz-agi. Ad t-yerḥem Rebbi, yewseɛ fell-as. Ncallah. Aṭas n tektubin nniḍen, llan widak imu d-xedmeɣ tiktubin. Ttuɣ, bɣiɣ ad d-iniɣ belli aseggas 2012, ssawlen-iyi-d deg Fransa, tella yiwet la revue-agi internationale des poètes de la Méditerranée, akkit meḥsub les pays de la Méditerranée, xtaren kra isefra d ayla-w, sseddan-ten-id dagi, yettusemma s lferḥ d ameqqran, asmi sliɣ belli ddmen ayen i d-uraɣ nekki, ddmen-t ɛedlen-t-id daxel-agi, qqaren-as le bazar poétique, d sin d atmaten n Leqbayel, Arezqi Rabiɛ d gma-s, Ɛebdelqader, d nutni i ixedmen ccɣel-agi. C'est une revue s wazal-is d ameqqran, tejmeɛ-d imedyazen imeqqranen, ttekkiɣ daxel. Umbeɛd asmi xedmeɣ la maison d'édition-nni, aṭas i d-iseqsayen, nnan-d ma ad d-nessufeɣ. Ɛeddan nessufeɣ-d wagi, Reḥmani Sliman. Reḥmani Sliman, aṭas ur t-issinen ara. C'est le premier docteur trilingue algérien, deg l'école n Bouzerriɛa. C'était un professeur n tmaziɣt. En 1945, yesɛa un doctorat s taɛrabt, en lettres arabes. En 1954, yesɛa un doctorat en lettres françaises. Reḥmani Sliman yeǧǧa-d arraw-is daɣen, nekk d Reḥmani Ɛebdelqader, qui est initiateur de l'Académie berbère. Netta d Besɛud Muḥend Aɛrab, Ṭawes Ɛemruc. Wagi d amyaru, d amusnaw ameqqran n leǧwayeh-inna n Kap Aweqqas, Ssuq Letnin akkit, deg Ssaḥel. Nexdem-as-d sin i t-id-ixedmen, Mejdub Ben Naṣer d Ɛebderreḥman Ɛmara i d-ixedmen taktubt-agi. Ssufɣeɣ-asen-tt-id. Tagi, Yemma Guraya, tagi c'est une doctorante de l'université n Bgayet. Meryama Yeḥyawi. Texdem 13 n sna, nettat txeddem anadi deg lemqam n Yemma Guraya, texdem taktabt lɛali, très bonne thèse, nerra-tt-id s tanisi. Ila wagi, ixdem-d Timri Meḥmud, yiwet taddart tessenger-itt Fransa en 58. Alors, netta yella d aqcic, feɛrur deg yemma-s, yeṭṭalay lmizirya-nni akkit, yecfa, yenna-k gulleɣ asmi uɣaleɣ d ameqqran, isem-is wergaz-agi Sɛidi Muḥend Urabeḥ. Sɛidi Muḥend Urabeḥ, d lḥi, nessawaḍ-as sslam. Ixdem-d taktabt s wazal-is mliḥ mliḥ, iḥekku-d akka, yeɛni, dans le détail, amek i teḍra akkit usenger-nni n taddart, Timri Meḥmud, nnig Udekkar. Voilà. Ila tella tagi, Tageldunt n Lɣerba, tinna Ṣaliḥa Ukil, tettɛici deg Lkanada, nettat deg Iɣil Ɛli, deg taddart Tqerrabt, texdem-d ammud isefra, nettat deg lɣerba, ma ihwa-yak d isefra n lɣerba, tettmektay taddart-is, akka, d ayen icebḥen mliḥ mliḥ, s trumit, s teqbaylit. Aṭas n tektubin. Ay adra imeɣri aqbayli neɣ imeɣri s umata, yettarra-d tiɣri i wayen tettaruḍ, neɣ amek, d acu-tt tmuɣli-k ass-agi ɣef yimeɣri neɣ le lecteur s umata? Acu ad d-nini, tesseḍseḍ-iyi-d seg lin, imeɣri iḥemmel tameɣra. Ur iḥemmel ara ad iɣer. Ulac aṭas n widak yeqqaren. Nekkini ufiɣ-d, ma ihwa-yam abrid, xeddmeɣ isaragen deg tudrin. Asmi ara xedmeɣ akken asarag, znuzuyeɣ kra n wungalen, kra n tektabin, widak-nni i d-iɛerḍen akkenni, tidukliwin-nni ttawin cwiya, timkarḍiyin i yellan dinna ttaɣen cwiya, llan kra imeɣriyen, yeɛni, akka i yettabaɛen d acu i ttaruɣ, ɛla xaṭer ḥemmlen tigemmi n teqbaylit. Nekk imawak, ufiɣ-d akka cwiṭ deg ubrid. Meɛna, lketra n yimyura iṣɛeb-asen mliḥ i wakken ad sɛeddin tiktabin-nsen. I wacu? Ɛla xaṭer lqanun, d acu i d-yeqqar lqanun? Ma txedmeḍ taktabt akka am tagi tura, win i tt-id-iketben akken ṣaḥen-tt-id 10%, 10%. Ma tenza tagi s 100000, win i tt-id-yuran akken ad yawi 10000. Win i tt-izzenzen, le libraire yettawi 33%. Win i tt-id-iɛebban deg yewwi-tt-id le distributeur yettawi 26%. Yettsemma wigad ixeddmen ttjara i yettawin aṭas wala wigad i d-ixeddmen, wigad yettarun. Ama d ayagi d ay-iseggren nekki xedmeɣ-d axxam usizreg. Xedmeɣ une maison d'édition pour récupérer, bac ad d-jemɛeɣ cwiṭaḥ deg lḥeqq-agi-na. Nekki d amyaru, d nekki d l'éditeur. Ayen yellan akken ara fkeɣ akken aya wakken l'éditeur, ttawiɣ-t-id nekkini, i wakken ad xedmeɣ. Aql-i ṭṭalayem ayen yeɛnan tasekla, ulac allalen aṭas, ulac tiwiziwin, yeɛni lḥaǧa wigad ad d-iɛiwnen. Ddula ur s-tefki wara azal ameqqran i wayen yellan, yeɛni deg wayen yellan akkit deg tektiwin, ayen itebɛen tiktiwin akkit, ayen itebɛen allaɣ akkit ur yesɛi wara mliḥ lqima. Mazal-aɣ deg zzman n uɛebbuḍ, ur nɛedda wara ar lweqt n wallaɣ, anida tiktiwin ara yesseddawen. Ihi, ma yehwa-yawen d amennuɣ, ṣṣbeḥ meddi, nettnaɣ i wakken ad tili tektabt, i wakken ad yili umeɣri. Acḥal n yiwen i mu nmudd taktabt, awi-d kan ad tt-yawi netta, balak ur tt-iqqar ara, ad tt-yesɛu deg uxxam, ad tt-iɣer mmi-s, ad tɣer yelli-s, ad ɣren win d-ikecmen ad iqqim dinna ad iɣer. Ihi, d lweqt yuɛer mliḥ. Atan yeḍfer-it-id ayen i lehlak-agi, lkuruna ur ɣ-iǧǧi wara ad nexdem isaragen deg berra. Ad ken-snemmreɣ mliḥ mliḥ imi d-tessufɣem akka allal-agi, la visioconférence, ittusemma nɛewweḍ ayen i nxeddem akken i zik deg berra. Tura d tiktiwin-nneɣ i ikeččmen ar yexxamen, am akken akka i txeddem tilivizyu.